Sa mga adlaw maluto gid kita sang butong. Kay daw nahidlaw ba ng tablas ang tawag bala nga pilit. Ato na ni siya nga lutuon bala. Putson talang ni sa nga dahon sang saging. Mahamot abi ni kun iputos mo sa sang dahon ka saging. Pero nami pagitani kun ang dahon kalubi ang iputos mo ibos bala pagtawag. Shout out gid kay Panoy Flores, kay Noy Ocampo Tibis from Santa Monica, Uton, Iloilo. Shout out sa imo da idol. Kay Idnar Tolomhima from Murcia, Negros Occidental. Kay Arnel Pacardo, Balatayo. Shout out sa imo da idol. From Dunyas. Kay Warren Tiada, shout out man. Sa mga seaman da nga taga South Cotabato, sa ilang nga barko nga 19 New Andros Iraq, sa tatlo nga taga South Cotabato nga nagasakay dira. Shout out sa imo, sa kay Fritz Haribal, sa kay Kim Primailon, kag sa isa nila kaupod man nga taga South Cotabato, shout out sa inyo da. Kag sa tanan nga mga crew, kag sa tanan nga mga taong makinada, shout out sa inyo. Kag sa mga timoner, kag sa kapitan sa sining nga barko sa 19 New Andros Iraq. Shout out da sa imo kap. Kag sa inyo da tanan nga mga crew, shout out sa inyo da. Halong lang kamuda sa laod. Ang pagpa-shout out halin sa kay Priest Haribal. Okay, madamo gid salamat sa imo Priest. Okay, halong lang kamuda. Wari yo magata dong kita katon ding nga pilit. Ato lang ni siya nga pagkakislan gid bala. Sang tatlo ka bisis lang, pass forward ko lang ni kay ato gini siya pagkakislan kag kumuson ta gid niyo kay madanlog bala ning pilit bala. Kwaon ta gini siya sa nga magikuan gid bala, magsinaw gid bala ang iya nga tubig. Na ato lang na siya nga pagkakumuson. Yan, ulaon ta ng tubig niya. Bali pass forward ko lang kay katatlo gini sang kislan abi guys. Ay siyempre kung ubuson ta gid ang video ta madugay man abi. Ako na siya nga giibutang insaylo sa kwan kag gimutaan kag gata. Amo ning gata bala nga ato nga isabaw siya nan. Pagbutaan ta sang asin. Na amo na ako nga masimple nga pagtimplada. Sa tawag bala nga butong kon silonggo pa. Sa iban nga amot kon ano panawag nyo sini. Kay sa ilonggo abi ang panawag namon sini butong. Ato lang ni siya nga pagasanlagon guys. Koko kay napiparar ta naman ang aming aton nga kalan kasaglab duman nga daan. Ara na nga aton nga kawa. Na ditso ta lang na sa kawa guys. Lugay-lugayon ta lang na sagid bala nga mahubas nang iyang nga gata na sanlagon tagid sa mayo bala. Paubusan tagid mayo. Nan. Kay iti siyempre para nga pagputos sa karong may isang tubig bala. Nung malagi siya bala. Malanagid sa kayo guys. Luto na ni siya. Ato na siya pagabakiton kay ato na siya pagaputson sa dahon. Na amo lang ni kasimple ang magputos ang butong. Nan daw turutot mo lang magputos kasi niya. Sa kabalo na magputos sabi comment ka mo da kung kabalo ka mo ni sa mga laki da kabalo mangguro ka mo sini. Simple man lang ni magluto sini abing butong nga tawag bla. Simple nga pagalutoon pay manamit nga pagkakaunon abi ni guys kapin pag gini siya kon mabahaw. Kag ibutang mo sa kape ay abaw pwerte ka sampat gini sa kayo ya pwerte ka nami gini ganado gid lang pa kape mo bisan di ka na magkaon ka kanon. Pwerte ka gwapo kay simple mabusog abi sini amo ni ikuan mo sa kape kaon ti mo sa tlo ka bilog hindi ti mo ka dumdum do magkaon kanon. Pwerte ka damo duman ang aton nga ginluto subong wa nan aton ta lang ni nga isunad duman sa kawa duman aton na pagkatubigan bala guys. Palapawan talang sang tubig na ning aton nga kawa na nan palapawan talang gamay ay para gid bala nga makuha gisa masalpan gid ba kag aton nga pagatakloban isa sang taklob nga kaldero bla nan baw haum gid nga aton taklob nga kaldero. Nan fast forward ko na lang ni sa guys luto na ning aton nga butong guys. Pwede tanan na siya nga tilawan duman kay ti siyempre mga api naman ta subong aga. Kaya siyempre, way balatas ang pangbara. Amo ning atong pangbara sa kapiyo. Ariyo na plastar ko sa lamisa kay mga api kita. Mga api kita guys. Tilawan ta naman ning aton nga butong nga ginluto. Pwerte ka nami ni sa guys. Medyo mainit-init pa siya pa iti. Sige lang. Kay uro adlaw na gid ang aton nga pangapi bla. Tilawan ta naman may klamay tay saw-saw to sa klamay. Pwerte ka nami. Kaya siyempre nami ang gata ya daw na tugob gid sang gata bla kay pwerte ka nanam. Nitib nga kapi ang aton dingin na pangapi di suma. Sampat gining aton subo nga pangapi guys. May ara kita ka butong bla. Pwerte ka gwapo do ba na? Nan ay di bugar pwerte ka nanam. Kampiyon. Sige guys, masig makagi ni akong video sa inyo wall. Pwede paki-like, follow and share mo sa akong mga video. Madamo gid nga salamat.